Shalom. Selamat pagi, selamat begulai enggau kami besembiang nengah chara online ari Ministri Jaku Iban Gerija SMFF Kuching. Kena kitai ngepun ke gempuru baka ke pagi tu. Aram kitai besampi. Kitai sama bediri. Ba Masmur 66. Puji Allah Taala enggau panjung gaga semua mensia. Bepantun ke mulia enggau nama Iya. Beri Iya puji ti bemulia. Padah ka Allah Taala, naka meh penyai utai ti udah dikaka. Kuasa non bangat besai. Nya kebuah musuh nuan nunduk ke mua nuan. Apai, pagi tu Tuhan, kami datai ngagai nuan Tuhan. Kami mai pengidup kami Apai. Kami ngangkat jari, kami muji nama nuan Tuhan. Nuan meh Tuhan semua iya ba pengidup kami. Thank you Jesus. Maya tu ku datai baru ngagai nuan Tuhan. Maya tu ku datai ngagai nuan Tuhan. Ku mai pengidup ku. Terpuji meh nama Nuan. Terpuji meh nama Nuan. Terpuji meh nama Nuan. Bungai-bungai ba kebun Manah amai dipeda Kesulai rindu terbang kia Burung-burung gagak Ricu rindu belagu Ngelambang ke pemesai pengawa Tuhan. Burung-burung ba kebun Burung-burung ai ba kebun Manah amai dipeda Kesulai rindu terbang kia Burung-burung gagak Ricu rindu belagu Ngelambang ke pemesai pengawa Tuhan. Dinga meh, oh Tuhan, atiku balat rindu Pemai pengelantang dalam pengidup aku. Iring aku Tuhan, nitih peneka Nuan Awak ke ati aku selalu gaga. Jaga meh aku Tuhan Baka burung meragu Sebab kesulai ti terebai. Lepaskan ku Tuhan Dari pengingin dunia tu Awak ke ati aku selalu gaga. Bungai-bungai ba kebun Manah amai dipeda Kesulai rindu terbang kia Burung-burung gagak Ricu rindu belagu Lambang ke pemesai pengawa Tuhan. Bungai-bungai ba kebun Manah amai dipeda Kesulai rindu terbang kia Burung-burung gagak Ricu rindu belagu Lambang ke pemesai pengawa Tuhan. Lambang ke pemesai pengawa Tuhan. Lambang ke pemesai pengawa Tuhan. Haleluya Tuhan. Dinga ke aku Tuhan. Lalu saut aku apai. Laban aku lembut serta lemi nadai daya agi. Lepas ke aku ari pemati. Laban aku taluk ke Nuan. Lepas ke aku laban aku anak Nuan serta arap ke Nuan. Apai pagi tu Tuhan. Baik kami semua agai Nuan apai. Dalam ibu Nuan kami nyerah ke semua yang penghidup kami. Kami dekat ngasai keteguh Nuan. Apai. Laban ada orang bukai. Sapa oleh nganti Nuan. Thank you Jesus. Laban semina Nuan aja ke endur kami bepangai. Semina Nuan aja dalam hati kami. Thank you Jesus. ku semak nuan. Dalam ibu nuan. Ku nyerah ke semua iya. Haleluya. Ka ngasai ke tegu nuan. Nuan dikingin ku. Nadai urang bukai. Sapa ulih nganti nuan Tuhan? Sapa ulih nganti nuan? Manah baka nuan Tuhan. Manah baka nuan Tuhan. Tulung aku Tuhan. Pulai ngagai nuan. Semina nuan aja. Ke endur aku bepanggai. Semina nuan aja. Dalam ati aku. Baik ku semak dalam ibu nuan. Ku nyerah semuanya Tuhan. Ku nyerah ke semua Ke ngasai ke tegu nuan. Nuan dikingin ku. Nadai urang bukai. Sapa ulih nganti nuan? Manah baka nuan Tuhan. Tulung aku Tuhan. Pulai ngagai nuan. Ngereja utai ti nitihka deka Nuan. Lalu aku deka ngasika Nuan enggau tetap. Ajar aku betuaika Nuan enggau pengabis ati. Aku deka muji Nuan enggau pengabis ati aku, Tuhan, ti Allah Taala aku. Aku deka nusui pemesai kuasa Nuan belama iya. Pengasih Nuan endang besai. Nuan udah ngelepaska aku ari dunya pemati. Tuhan Allah Taala ti besai penyinu enggau pengerindu. Tuhan, terima kasih Tuhan. Awak ke dalam musin tu apai. Kami seluruh nyedia ati, nyedia runding. Lalu muka mata kami apai, muka pending kami Tuhan. Ngambika kami ulih meda, ngambika kami ulih ninga ne Tuhan. Awakka kami mega Tuhan seluran besedia. Awakka kami nyerahka pengidup kami apai. Asuh meh Roh Kudus nuan Tuhan tama ke dalam ati kami, diau enggau kami Tuhan. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Apai berkat ke semua kami ke diau ditu. Buat endur tu Tuhan. Awak ke kami muka mata ati enggau runding kami apai. Ngambi ke kami ninga jaku ajar nuan tu. Ti deka kongsi padri kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah ke jaku nuan mega apai. Pagi tu. Thank you Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami minta semua sampi tu apai. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Tempik jari ke Tuhan. Haleluya. Oh, test. Oh, test. Mic test. One, two. Test. One, two. Test. Satu, dua. Oh, test. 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 Sampul meh connection nya. Hello test. Oh. Okay. Test satu dua. Test test satu dua. Test satu dua. Shalom. Shalom semua. Selamat pagi. Selamat pagi. Jadi sekali lagi deka ngelalu ke penatai semua kitai. Auditorium ditu enggau enggau kitai ba live streaming baka ke pagi tu. Selamat datai agi semua kitai. Nyadi minggu tu minggu event ki ketiga nya tema kitai ba minggu tu iya nya buah pengandal. Kena kitai mungkal ke sembiang kitai aku deka macha ayat Injil ti diletak ke minggu tu ti dibacha ari Injil Saint Luke bagi tiga ayat 16. Ku iya, John lalu nyaut semua sida, Aku maptisa kita ngena ai, tang siku orang ke bekuasa agi ari aku deka datai. Indah muka tali selipar iya, deh aku enda tau. Iya deka maptisa kita ngena Roh Kudus enggau api. Tuhan enggau kita. Bersama enggau nuan mega. Aram semua kitai sama besampi, sampi penuchi. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan. Semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan. Ngambika kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Amen. Simpul pesan. Tuhan kitai Jesus Kristus bejaku, Dinga kita orang Israel, Tuhan ti Allah Taala kita, semina Iya ti Tuhan. Kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita, sereta enggau pengabis pengering kita. Tu pesan ti keterubah. Lalu pesan ti kedua baka tu, Kita enda tau enda rindu ke pangan diri baka ti rindu ke diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari tu. Semua pesan bukai enggau jaku ajar nabi bepanggai ba pesan dua iti tu. Amen. Amen. Tuhan, kasih ke kami, lalu minta Nuan nulis pesan Nuan tu dalam ati kami. Sembiang asal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya lalu nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Allah Taala ti Pengudu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amangsa ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas, awakka ngemesai ke nama Nuan. Amen. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa, kasih ke kita ngampun lalu ngelepas ke kita ari semua dosa kita, netap lalu ngering ke kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Amen. Sampi diletak ke minggu tu ti bisi ba buletin enggau bisi ba skrin kitai. Sama kitai besampi. O Jesus Kristus Tuhan, maya Nuan datai keterubah iya, Nuan dulu nganjung pengasuh Nuan kena nyedia ke jalai. Saup semua orang ti ngereja enggau bejalai ke pengawa Nuan ti kudus, ngambika sida mega tau sama baka nya. Nyediaka jalai ke nuan lebuh sida mutarka ati orang ti enda ngasi ke penemu dalam orang ti lurus. Awakka lebuh maya nuan datai baru deka bechara ke dunya, kami tau diterima ba mua nuan, ti idup lalu megai perintah enggau Apai, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai deka ninga ari ministri jaku. Bacha ari Penyanggup Lama. Bacha diambi ari bup Sepeniah bagi tiga ayat 14 ngagai 20. Pantun pengandal ati. Bepantun sereta manjung kita bansa Israel, andal enggau pengabis ati Jerusalem. Tuhan udah ngalahka musuh kita. Iya udah muru semua sida ti ngelaban kita. Tuhan, Raja bansa Israel, enggau kita. Nadai kebuah kita takut diatu. Maya deka datai lebuh sida madahka Jerusalem munyi tu, Anang takut, negeri Sion. Anang nejuka jari kita ramang-ramang ngapa. Tuhan ti Allah Taala kita bisi enggau kita. Kuasa Iya ngasuh kita menang. Tuhan deka bisi pengagit ke kita lalu ari pengerindu Iya deka meri kita pengidup ti baru. Iya deka bepantun lalu andalka kita baka pengaga ati orang ti lebuh maya begawai. Ko Tuhan, Aku badu agi ngemba kita enggau pengerusak. Lalu udah muai pemalu ari kita. Maya nyau datai, Aku deka ngukum orang ti merinsaka kita. Aku deka ngidupka semua sida ti singkung, lalu muai lalu mulaika sida ti udah kena tangkap ngagai rumah sida baru. Pemalu sida deka diganti enggau basa, lalu semua dunya deka muji sida. Maya nyau datai, aku deka mai bala kita ti udah pambar pendiau pulai ngagai rumah kita baru, lalu meri kita puji enggau penampak nama di serata dunya. Kita deka meda tuah diri nyau kepuas iya. Tuhan udah madah. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah. Bacha bacha penyanggup baru epistola kitai pagi tu diambi ari Pilipi bagi empat ayat bagi empat ayat empat ngagai tujuh. Seruran gaga ati dalam tubuh Tuhan. Aku nandu nya baru awakka kita gaga ati. Awakka semua orang nemu penyiru kita. Tuhan nyau semak. Anang irau ka utai, tang dalam semua utai. Bantai semua peminta kita ngagai Allah Taala ngena sampi. Sampi peminta enggau sampi terima kasih. Lalu pemaik Allah Taala ti ngelui peragam mensia, deka nyaga ati enggau runding kita dalam Jesus Kristus. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ka Allah Taala. Aram kitai sama bediri. Bacha Injil ke pagi tu diambi ba Luke tiga ayat tujuh sampai 18. Mulia ke Kristus. Ko John bejaku ngagai bala orang ke datai minta dibatisa ulih iya, Kita anak ular! Sapa ngasuh kita rari ari ukum ti deka datai? Kereja utai kena nunjukka kita amat udah ngesal ati, lalu anang belabuh nyebut ngagai diri empu, Kami tu peturun Abraham, laban Aku madah ngagai kita, Allah Taala ulih ngaga batu tu nyadi peturun Abraham. Indah diatu deh kapak udah sedia deka mungga urat kayu. Semua kayu ti enda di masukka buah ti manah deka ditebang lalu dibuai ngagai api. Orang mayuh lalu nanya iya, Enti pia, nama utai ti patut dikereja kami? Ku iya nyaut sida, Barang sapa ti bisi dua lambar baju enda tau enda meri ngagai orang ke nadai. Lalu orang ke bisi pemakai enda tau enda ngereja baka nya mega. Indah sida ngumpul chukai deh datai minta iya metisa sida. Lalu ko sida nanya iya, Pengajar, nama utai ti patut dikereja kami? Ko iya nyaut sida, Anang minta chukai lebih ari ti patut. Sedadu mega nanya iya, Baka ni ku kami, nama utai ti patut dikereja kami? Ku iya bejaku ngagai sida, Anang ngerampas duit orang, tauka besaksi bula ngelaban orang. Kita paut patut nemu puas ati ke gaji diri. Orang mayuh lalu belabuh andal ati lalu betanda dalam ati diri pasal John ngumbai iya Kristus. John lalu nyaut semua sida, Aku metisa kita ngena ai. Tang siku orang ke bekuasa agi ari aku deka datai indah muka tali selipar iya deh aku enda tau. Iya deka metisa kita ngena Roh Kudus enggau api. Iya bisi utai ti deka di dikena iya nyepu endur alai nungku gandum. Lalu iya deka nyimpan gandum dalam setur iya. Tang iya deka nemu empa nunu empa dalam api ti nadai nemu padam. John meransang orang mayuh ngena mayuh macham jaku lebuh iya nusui. Berita Manah ngagai sida. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Aram kitai besampi sebedau ku mai jaku. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami pagi tu, kami nyerahka aku empu ngagai jari Nuan, Tuhan. Awakka Nuan ngena aku bekunsika jaku Nuan, lalu besampi awakka Roh Kudus Nuan ngiring aku semampai sepemanjai aku ngenataika jaku Nuan pagi tu. Besampi mega ngagai semua kami ti ningaka jaku aku pagi tu, Tuhan. Awakka kami sama bela muka ati ngambika jaku Nuan tau nyadi berekat mai pengaga, pengerindu enggau pemaik dalam pengidup kami. Dalam nama Jesus aku besampi. Kitai duduk. Okey, shalom. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Aku mega meri selamat pagi ngagai bala kitai ke ba rumah iya ke ninga ke enggau kitai sembiang pagi tu ngena live streaming. Nyadi uhh nama nya tema jaku ajar kitai ke minggu tu iya nya buah uhh pengandal tauka dikumbai kitai fruits of joy. Okey nyadi Ba buletin ke dipeda kitai pagi tu, nyadi tema kitai minggu tu iya nya buah pengandal tauka buah tauka the fruits of joy munyi ke dipadah ke aku tadi. Nyadi tinga minggu ke udah sebedau minggu Advent ke keterubah kitai udah ningaka menyadi kitai ti mai jaku bekunsika Jesus Raja Besai. Udah nya minggu keterubah Advent, kitai mega ninga ke jaku ajar ti ngingatka kitai pasal penatai Jesus kali kedua. Nyadi minggu nyin kemari kitai ninga menyadi kitai mega Oden Leonardo bekunsi ke pasal seruan Allah Taala iya nya Jong Pemaptisa. Nyadi utai ti dikunsika aku minggu tu Besangkut paut mega enggau utai ke udah didinga kitai dua tiga minggu ke udah. Nyadi aku pechaya diatu kitai sama bela udah tauka benung nyendiaka ati diri deka nganti penatai Tuhan Jesus kali kedua lebih agi kena kitai nganti penatai hari Krismas deka disambut kitai lema agi. Nyadi ari lagu ke didinga kitai tadi. Kitai nyendiaka diri, semua nya kitai nyerahka diri ngagai Allah Taala megang, nyerahka diri ngagai Tuhan. Bai aku semak nuan, lagu ketiga tadi. Lagu kedua nama nya? Burung-burung ba taman belagu rindu ati gaga semua. Okey, nyadi uhh lalu ba Injil ke dibacha kitai pagi tu mega kitai Nama nya bisi ninga John becherita pasal bala sida iya ke datai minta baptisa iya, iya ke agi bisi ngembuanka nama nya penengik ati tauka nama nya ingkar ku jaku ku jaku Melayu. Sida iya ke datai kia ke agi bisi mai penyumbung. Nya alai Tuhan Jesus nya alai John madah ngagai sida tu, Kita tu anak ular. Ya. Ku ku iya madah ngagai sida. Nyadi nama kebuah Jesus sida ulah sida iya agi nama nya tadi enda ngasi enda lubah ka ngelengka ka ka penyalah sida tauka dosa tauka utai ke enda betul dikereja sida laban sida iya agi. Nama nya nitihka adat sida iya ke laban adat sida iya ke orang orang Judah empu. Lagipun sida iya tadi ngumbai diri nama nya tadi orang ti peturun Abraham. Ku sida nya tadi sida tu kami tu orang dipilih Tuhan. Nyadi utai ti bekeja agi ngasuh sida bisi penyumbung dalam pengidup sida. Nyadi nya ngejungka perangai sida iya tadi jadi agi bisi nama nya bepengawa ke kenda enda betul agi ka bisi ngemula tauka nama-nama. Tang John nemu sida iya perangai sida iya. Lalu John mega nyemetak madahka sida iya, Enti kita beketu, ku iya madah ngagai sida iya, nama nya tadi, kita enda ulih masuk ngagai, enda ulih nama nya nerima penyelamat ti datai ari Tuhan. Laban iya nyemetak bendar madahka, uhh baka kapak udah sedia deka dipungga kita. Ka mungga jadi orang ke ke dipadah ke bisi beperangai baka ke dipeda kitai nya tadi, dinga kitai nya tadi neh. Munyi ke udah didinga kitai pagi tu mega tadi minggu kedua tauka minggu ketiga ke udah tudah tauka benung tauka udah didinga kitai nya tadi. Kitai maya tu nyu becherita pasal pengaga ti disebut ke aku tadi. Laban enti kitai meda sida tu tadi, sida iya bedau bisi tulihka pengaga tang sida iya datai kia ke ketegal sida iya ka nerima Tuhan. Nya alai sida dibaptisa. Okey nyadi nyu pulai ngagai pengawa kitai ke maya ke diatu uhh laban tema kitai tu tadi pengaga. Huh. Nyadi kitai meda kiba kanan tauka dini-dini endur kitai uhh meda. Nama pengawa bala kitai Kristian tauka kitai ke ukai Kristian benung kiruh ka nyendiaka diri ba hari Krismas. Nyadi kitai ningaka lagu Krismas, kitai mega meda bisi deh diri ke orang nama nya tadi pokok Krismas lalu dihias sida enggau lampu tauka api ti bemacham-macham chura. Nyadi aku ukai madahka utai beketu salah tang iya nya ngena betul laban ba kitai Kristian iya nya nandaka kitai enti ka madahka pengerindu ka madahka pengerindu ketegal hari Krismas tauka kemaya kitai ti nganti Tuhan kitai teka datai. Tang ba orang bukai eh ku ukai Kristian dipelaba aku sida iya tadi ngadu ke utai nya bisi tuju bukai. Ha? Kita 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 nemu mungkin sida ka ngelaku ke utai sida tauka sida iya iya ke manah sida iya ka meri basa ke pengarap kitai orang Kristian. Nyadi jangka aku ba upis-upis kita pun baka nya. Nyadi upis kami sudah diadu ke kami nyadi enggau music tauka dihias kami enggau nya. Nama nya tadi uhh enggau uhh Pengerami tauka chara kitai enti ka nyambut penatai Tuhan Jesus ne. Nyadi utai ke dipeda kitai ba luar, utai ke didinga kitai tauka utai ke dipeda kitai nya tadi uhh Pengerami tauka nama chara kitai ka nyambut nya, nya semina dipeda kitai ba luar. Nyadi utai iya ke nama nya tadi laban utai nya ke semina bisi musim iya nya enti kitai ka Krismas nya semina sebulan aja kini orang udah nya dadu ke dibuai ke orang nya ila nadai agi dipeda kitai. Nyadi selaras enggau nama nya enggau tema kitai ke minggu tu tadi iya nya pengandal buah pengandal. uhh Nyadi pengandal ke dipadah ke kitai ditu nya munyi ke padah nyin tadi dipadah ke kitai ngena lampu, nyin tadi dipadah ke kitai ngena nama nya tadi lagu tang pengandal ke ditu ke ka disebut aku pagi tu iya nya uhh pengandal Ti ditunjukka kitai nama nya. pengandal ti bendar ke datai ari ati ati kitai lalu iya nya enda berubah. Lalu aku mai kitai ninga ke nama nya nanya diri empu. Ha? Bisi kena kitai ngasaika pengandal ti kenu ku aku tu. Tauka bisi kena kitai ngembuan ke tu ba pengidup kitai maya ke diatu. Laban luar, pengandal ke dalam kitai enggau pengandal ke ba luar iya enda sama. Ha? Lalu pia mega ari penatai ari ni penatai pengandal tu. Nyadi kitai enda kitai enda nemu pengandal lalu dipelabaka aku kitai sama setuju enggau aku iya nya kitai enda nemu pengandal enti kitai nadai kaul enggau Tuhan. Reti nya pengandal tu datai ari Tuhan. Tuhan nya empu iya ke pengandal. Lebuh kitai nerima iya, iya bisi ba kitai lalu iya Kitai ngasaika iya ba ba pengidup kitai nya meh utai ke meri kitai pengandal dalam pengidup kitai. Laban Tuhan nya pengandal, pengasih enggau pengerindu. Amin bala menyadi. Ok ba Rom 15:13 madah awakka Allah Taala ti pun pengadang ngemenuhka kitai enggau semua pengaga enggau pemaik ketegal pengarap kitai, ngambika ulih kuasa Roh Kudus kitai penuh laban pengadang. Ketegal pengadang nya, kitai tulihka pengandal. Laban kitai bisi utai dikadang nya alai pengidup kitai meruan belama-lama. Kitai tulihka pengidup ti meruan belama tadi. Okey, kitai mega meda ba penyanggup lama ti dibacha kitai nya tadi, orang Israel deka bulih pengandal ti datai ari Tuhan. Iya bejaku nengah Nabi Sepaniah tadi madahka sida ti tan tauka ngasi ketegal tauka ngasi ketegal penaluk sida ke Allah Taala, sida amai Sida mai, eh Tuhan mai orang Israel pulai baru ngagai menua sida ti udah nama ti ari menua sida eh ti udah pambar. Ha? Tuhan meri sida pengandal mega. Ha? Nyadi datai ari pengerindu iya ke sida. Nyadi peng, pengerandal tu kitai meda sigi datai ari Tuhan. Hmm? Okey, ba Nyadi nama utai ke patut respon kitai ngagai pengandal udah bisi ba kitai. Nyadi pagi tu kitai ninga ke bacha Injil kitai tadi iya nya saut John ngagai sida iya ti nanya baka ayat ke dipeda kitai ba ayat ke dipeda kitai 12, 13, eh 11, 12, 13 enggau 14 lebuh iya mebaptisa sida. Ku iya, barang sapa bisi dua iti lambar baju enda tau enda meri ngagai orang ke nadai, lalu orang ke bisi pemakai enda tau enda ngereja utai baka nya mega. Indah sida pengumpul chukai dih datai minta pemaptisa sida lalu sida nanya iya. Nyadi saut iya, ti kitai meda saut iya aja, Pengajar, nama utai ke patut dikereja kami? Anang minta chukai lebih ari patut. Nyadi ngagai saut iya ngagai sedadu mega munyi tu, Anang ngerampas duit tauka bersasi bula ngelaban orang. Kitai patut puas ati enggau gaji kitai empu. Reti nya respon kitai ketegal pengandal kitai tadi tau dipeda kitai tauka di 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 napa nya diselidik kenu ku orang tauka dipeda kitai ari jaku saut nama nya tadi John Pemaptisa ngagai sida ke nanya iya. Ok, reti nya Tuhan bejaku enggau kitai ngambika pengidup kitai ngembuanka pengasih, penyinu enggau nelap ke orang bukai, lalu rurus enggau enda tau nguntungka diri empu ti tersema ke John baka pengumpul chukai ti enda betanggungjawap nya tadi lebuh bejalaika pengawa kitai. Baka nya mega sida ke bekuasa ti disema ke John baka sedadu enda tau ngena pelasar eh pengasar tauka salah guna kuasa ke bisi ba ba jari sida. Nyadi ari saut nya tadi aku bisi nama nya tadi bisi empat iti utai ke patut. dikereja kitai nya kitai patut mandangka pengandal ati kitai ba diri empu dulu. Laban kitai enda enda ulih madahka pengaga ati kitai enti kitai empu tusah ati tauka nadai pengandal dalam pengidup kitai. Bekeni ku kitai madah ke orang aku enda ati aku gaga ketegal Tuhan tang nuan Nuan empu enda ngereja iya dulu jadi iya enggai nyadi merekat ke orang bukai. Iya kedua, kitai patut ngatur pengidup kitai ngambika kitai ngembuanka pengawa ti ulih mai pengering enggau ba pengarap kitai. Pengering ba pengarap tu beguna mai ke kitai. Pengandal ari pengandal nya kitai bisi pengering ke pengarap kitai. Ketiga, kitai mega manggaika sereta nyerahka sepenuhnya Iya nya ba Tuhan ke semua pengawa ti dikereja kitai. Ha? Nyadi nya tegal pengandal. Enti kitai nadai pengandal pun kitai enggai nyadi nyerahka diri ngagai Tuhan. Nya alai kitai mesti begantung bepanggai ba Tuhan munyi ke lagu ke didingaka kitai tu tadi. Ha? Nyadi keempat, kitai mega enda patut mantul. Ha? Tang tan sereta liat dalam ati dalam semua utai. Dalam semua hal ke pengawa kena kitai ngemansang ke diri empu ngulih ke penemu tauka jaku Tuhan. Ha? Nyadi tu semua datai ari pengandal ti bisi ari kitai ngasuh kitai rajin ngasuh kitai ka ngiga penemu lebih agi jaku Tuhan iya ka kitai agi jauh tinggal tauka kitai nya bedau tentu nemu bedau tentu mayuh utai agi patut dipelajar kitai ba jaku Tuhan. Lalu nya sekeda iya utai ke patut kereja. Nyadi nama nama asil nya tadi enti ba kitai kait ka pengandal enggau buah pengandal. Nyadi uhh kitai meda ari nya tadi kitai tadi ransing nya reti ransing rindu nya buah pengandal. Kitai rindu macha Bup Kudus, kitai rajin bekereja ba gerija. Nyadi runding enggau pikir kitai selalu ba Tuhan. Oleh itu mih pengandal ti patut dipandangka kitai maya maya tu. Buah pengandal mega tau ditunjukka kitai ba ruang bilik kitai, ba gerija, ba raban gerija, nyadi ba komuniti kitai ba luar dini alai kitai bekereja. Lalu pia mega Orang ke begunaka tulung kitai maya tu lebih agi kitai udah kena kubit 19 kemari nyadi mayuh orang begunaka penulung kitai dia kitai mansutka buah pengandal kitai dia kitai mandangka pengerindu kitai ngagai orang. Lebih agi kitai mega lebih agi maya ke diatu kitai nyendiaka diri nama tu. Nyendiaka diri teka nyambut penatai tauka hari Krismas. Ha? Nyadi ba epistula munyi ke belacha te nya meli readers kitai tadi mega madah ka kitai iya nya tadi tau nyadi peransang ngambika kitai ngembuanka pengandal uhh pengandal ti datai ari pengerindu Tuhan. Nyadi ba Injil ke pengujung iya, kitai mega dilalau ngambika kitai sekali agi ingatka pasal penatai Tuhan ti bekuasa. Nyadi tu tadi besangkut paut enggau utai ke udah dipelajarka kitai. Laban nama kebuah siku agi orang ke datai dudi ti dudi ari aku, ku jaku nama nya tadi, John Pembatisa lebih bekuasa agi ari aku, indah muka kasut tauka selipar iya pen aku enda patut, ku iya. Nyadi, nya utai garanti kitai nya pemesai nama tadi Tuhan ti bekuasa ba pengidup nama iya ke danti kitai ngambika iya tau nama iya tadi datai dalam pengidup kitai. Nyadi aram meh kitai sama beterima kasih sereta ngintu ati kitai enggau buah pengandal ti datai ari pengasih enggau pengerindu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan kitai. Lalu uhh kitai mayuh bendar aktiviti ti aktiviti kena kitai bukai ti tau mandangka buah pengandal kitai. Lebih agi maya ke diatu. Nyadi ba 17 hari bulan lalu jangka aku Nya siti ari kitai enti mandang ke pengandal kitai. Kitai bisi ngadu ke live streaming ha belagu ditu kena pandang ke kitai ngagai orang nunjuk ke kitai enti gaga andal ati ha. Ok nyadi ba musim tu mayuh utai ti dikereja kitai tau mandang ke ba pengandal kitai. Tang lebih agi munyi ke dipadah aku anang semina mandang ke nya ba luar. Nyadi, laban kitai nyu nadai ulih sama ada nuan Kristian tauka nuan ukai Kristian, enti kitai mandangka ba luar. Tang enti kitai mandangka dalam ati enggau pengawa kitai baka nulung orang nya tadi tauka belagu tauka caroling ke selalu diatur kitai, nya dia kitai enti mandang kitai ngusung orang dipadahka kitai ukai ari luar. Okey kena aku nyimpulka jaku kunsi aku pagi tu. Sekali agi aku mai kitai sama-sama berundingka pengandal ti disebut aku ditu iya nya pengandal ti dikembuan ke kitai ketegal kaul kitai enggau Tuhan. Kitai nadai bisi pengandal enti kitai Nadai kaul enggau Tuhan laban pengandal ti bisi ba ati kitai endang datai ari Tuhan. Tegal Tuhan, pengandal enda berubah. Jaku Tuhan ke pagi tu mega tau nyadika pesan iya nya ngagai kitai. Iya nya keterubah kitai patut ngereja pengawa ti tau mai nama nya tadi Kitai semak ngagai Tuhan ni awakka kitai ulih mandangka buah pengandal kitai tau lalu tau mega ketegal nya kitai ulih merekatka ngagai orang meri berekat ngagai orang bukai. Kedua kitai mesti ka nama nya naka ulih ngatur pengidup diri empu nguing ngagai Tuhan awakka ulih merekatka orang bukai mega. Nyadi ketiga kitai mega Dilalau ngambika kitai enti ari ngereja pengawa ti nyerahka diri sepenuhnya ngagai Tuan laban enti kitai enda ngereja enda ngelengkaka dosa enda ngalihka kitai empu ngagai Tuhan kitai enda tulihka penyelamat Iya. Enti kitai berati kedua iti ajar tu nama tadi tu ajar Tuhan Jesus enggau ajar John Pemaptisa John Pemaptisa tu ajar iya agi bisi bekaitan enggau ukum tang ba enggau Jesus pengasih ha pengasih dia nyadi siku nyin lain ukai sebenarnya sama sama nuju iya kiya tang lebuh Tuhan Jesus iya lebih nganu ke pengasih iya nadai meri warning adai tentu laban agi bisi pengampun ba iya nyadi ngi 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 nama nya John Baptista iya uhh lebih agi ngagai adat tang John nya tadi siku seruan Allah Taala ti danjung kena muka jalai ke penatai Tuhan Jesus ke kitai. Ha. Keempat, mega kitai ngembuanka pengandal lebih agi maya kitai ke diatu. Okey, nyadi uhh nya aja jaku kunsi ku pagi tu nyadi uhh arapka kitai sama uhh ngingatka pengandal lebih agi baka lagu ke didinga kitai tadi tauka kitai pagi tu tadi uhh ngerunding tauka ngingatka uhh pengerindu tauka pengandal iya ke datai ba kita lebuh kitai keterubah iya nerima Jesus dalam pengidup kitai. Ha? Nama pengandal ke terima kitai lebuh ke kati asai nuan lebuh maya nuan nerima Tuhan Jesus keterubah iya dalam pengidup nuan? Ha? Lebih agi bara orang ke masuk Kristian dia ke tuai. Nyadi sida enggau laban sida iya Lebuh maya sida iya dibaptisa, sida iya betul-betul ngeluar pengidup lama, ngeluarka nama enti lebuh sida iya angkat ari ai tauka sida ke ba ai enti sida ngasai sida iya nyadi nyadi mensia baru. Nya pengerindu, nya pengandal ti kenu aku. Iya ke enda tau berubah. Enti kitai nya udah ngasai diri jauh ari Tuhan, biarlah diatu, sehari tu, maya tu kitai nama nya tadi ngenatai ngenyemakka diri ngagai Tuhan ngena sampi Minta Tuhan ngampunka pengidup kitai awakka kitai tadi bisi pengandal belama-lama dalam pengidup kitai. Ok, aram kitai besampi. Allah Taala Apai sekali agi kami beterima kasih ngagai Nuan pagi tu. Besampi awakka Nuan negu ati kami lebuh kami mendingka pengawa lebuh kami berundingka pengawa ti dikena kami nunjukka terima kasih kami ngagai Nuan. Lebih agi nganti penatai Nuan ke dikingatka kami ngena Ke dikingatka kami ke pengada Nuan ke dunya lebuh maya tu, Tuhan Jesus. Kami beterima kasih ke semua jaku Nuan nya tadi Tuhan awak kia mega Tuhan lalu kami nyadi runding nyadi pikir ke kami lalu lekat ba pengidup kami Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus aku besampi. Amen. Minta kitai semua bediri, kitai nyebut batang pengarap kitai orang Kristian. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai dipeda enggau semua utai enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak. Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontus Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia. Iya deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau semua ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, Iya ti datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Duduk. Uh, apin kitai ngagai sampi pinta. Uh, jaku padah aku enda nyebut semua tang kita ulih macha ba bulletin ke kita ke di rumah kita ulih meda ba screen dia neh. Semina kami deka nandu ke pasal atur nyambut sakramen neh. Nyadi atur tu bisi tulis dia lalu kita dipinta lebuh kita bedau kita nyambut sakramen nya dari subdeacon kita ngadu tanda regang ba dada ditu dulu deh nya baru kita nyambut. Nyadi chara nyambut ngena nangkan ta baru beketu ke tapak jari kita neh sedia awak ke nyamai bala subdeacon engkah nya dia udah nya sesingkang nyingkang sesingkang kin nya baru kita nyaup nyuap sakramen. Anang muka mas terus beketu tepu ari tu neh nyamai iya. Tutup baru nya bejalai begadai-gadai bejimat. Siti agi ke nadai dalam buletin kitai iya nya minggu ke ka datai tu ila iya nya dikumbai kitai Ministry Fund Sunday. Nyadi semua pemeri ke sehari nya minggu tu ila deka diperi ngagai Ministry Fund dikena mayar assessment gerija kitai ngagai gerija besai. Enti ulih simpan dalam sampul surat ti bechurak gadung neh, green colour neh. Nyadi iya ke bukai kita tau meda ba bulletin kita kelebih agi pasal atur sembiang maya hari Christmas nya neh. Enggau nya diatu kitai minta Lerida Suing ngulu kitai dalam sampi pinta. Sampi kitai. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka kami. Sampi kami ti minta dalam pengarap. Kering ke Dato Donald Jute, Bishop kami, ke Eklisia nuan ti betuai ke Kristus. Awak ke semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan lalu mandang ke mulia nuan di dunya. Tuhan, kami mega nyerah ke Sapit Bishop Nelson Ugas, Dean Ko, Archdeacon Josh Jo enggau semua paderi kami, Rev. Canon Bradley, Rev. Steven, Rev. Sika, Rev. Ivor. Awak ke nuan seruran ngiring sereta ngiri sida ngena penemu dalam kena sida bejalaika pengawa sida ke mulia nuan. Tuhan kami nyerahka bala paderi kami kelebih agi Rev. Ramdan Mejah ti deka diangkat nyadi Archdeacon. Mega kami ngingatka Rev. Michael Peh, Paderi kami ba Saint Faith enggau Rev. Trevor ti diangkat nyadi Canons ba Saint Thomas Cathedral sehari tu enggau lima iku deacons ti deka diangkat nyadi paderi. Tuhan ba Injil John 15 ayat 16 a. Ukai kita ke milih aku tang aku ke milih kita lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat, buah ti tan. Kami beterima kasih mayuh orang biak udah meri diri lalu sanggup nyadika seruan nuan ti mai berita manah lalu tetap ati bejalaika pengawa ti nyadi pemela ba eklisia nuan. Tuhan kami mega nyerahka bala ruang bilik paderi kami, bala sida bini anak sida iya ngagai nuan. Tuhan awakka sida mega tau nyadika teladan ti manah ti ulih dichunta orang. Lalu seruran Tuhan besampi ke ruang bilik sida iya. Intu ibun mega sida ari utai ti tau nganu sida ba tubuh tauka semengat. Kami mega enda ninggal ke bala subdeacons, lay readers, kaban PCC enggau ketuai ministri ti ba gerija kami awak ke tau bejalaika tanggungpengawa enggau ati ti ransing. Iri sida mega ngena pengelandik enggau penemu ti datai ari Nuan. Tuhan ke mata mega ruang bilik sida. Tuhan ulih pengasih Nuan, dinga ke sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua tu Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Kami nyerah ke Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Governor, Kepala Menteri Sarawak enggau semua ketuai ti megai kuasa ngagai nuan. Iri sida enggau penemu, penau enggau ati ti lurus maya sida merintah menua kami. Tuhan, Pilihan Raya Negeri Sarawak udah Sarawak udah ditetap kena 18 hari bulan 12 tu iya nya minggu baru. Ari nam Tuhan, kami besampika pengari ti minta pilih nyadika ketuai baik nya ari perintah tauka ukai perintah. Tuhan awakka nuan ngiring sida. Awakka pengari tu Tuhan ke minta pilih tu ngembuan pengerindu ke rakyat, ngembuan pengidup ti lurus, ngembuan ati ti sinu. Tuhan, awakka nuan ngangkatka orang nya, Tuhan. Awakka sida iya nemu, Tuhan, pengerindu nuan Jesus nya meh utai ke patut dikembuan sida iya maya sida iya nyadi ketuai ba menua siti-siti, ba daerah siti-siti. Tuhan, terima kasih. Tuhan ke bala kami ti nyediaka diri teka pulai ke menua ngundi. Tuhan awakka nuan mega ngintu lalu merekatka pejalai kami. Tuhan ajar kami mega nemu meda orang ke patut dipilih kami megai menua ba setiap iti endur alai kami. Tuhan nuan mega meri kami ati ti ngasi lalu ulih nitihka SOP ngundi ti udah diletak perintah ke kami. Tuhan jaku dalam madah ba 19 ayat 21. Mensia nyangka bekira ke mayuh macham pelan, tang semina peneka Tuhan aja deka nyadi. Kami besampi awakka peneka enda nyadi ba pengawa pilihan raya negeri Sarawak awakka pengawa tu mujur diatur. Tuhan diatu dunya mengkang betapi enggau penusah ketegal covid 19. Tang kami beterima kasih laban pemayuh kes udah bisi turun dipeda kami. Ari ti diperati enggau dipeda kami, vaksin enggau booster ti udah dituchuk ngagai tubuh kami ulih meri sistem pengenan tubuh kami kering agi lalu ulih ngelaban penyakit tu. Taja baka nya, awakka kami agi mengkang nitihka atur SOP ti udah diletak perintah ke kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Beri berekat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka pangan diri baka Kristus ti rinduka kami. Tuhan, terima kasih ke berekat Nuan ba pengidup ruang bilik kami. Kami beterima kasih ke laki anak kami Tuhan, apai indai kami Tuhan, kaban belayan kami. Kami besampi Tuhan awak ke Nuan seruran ngintu nyaga kami ari kuasa ke enda ulih dipeda ti ba dunya tu ti ka nguji ngelemi ke pengarap kami ba Nuan laban kami nemu Dalam semua utai ke nyadi Tuhan ba pengidup kami, semaya Nuan Tuhan madah Nuan enda deka ninggalka kami, Nuan enda deka ngelengkaka kami. Tuhan, ba Rom 15 ayat 13, Awakka Allah Taala ti pun pengadang, ngemenuhka kita enggau semua pengaga enggau pemaik ketegal pengarap kita, ngambika ulih kuasa Roh Kudus, kita penuh laban pengadang. Terima kasih ke jaku nan pasal buah Tuhan pengandal nengah menyadi kami Lerida Robert. Tuhan lalu awak ke Tuhan buah pengandal nya tetap Tuhan dalam ati kami. Kami ngembuah ngembuan ati ke sinu, ati ke siru, ati ke penuh enggau pengaga melo Duan dalam pengawa ke udah diberi nuan ngagai kami. Tuhan ulih pengasih nuan Dinga dinga ke sembiang sembiang kami. kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau ruah. Kelebih agi kitai diatu ningatka kaban belayan kitai ke bisi natka pemedis baik ke ba rumah tauka ba sepital. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah lalu beri ke sida iya pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Berekat mega ubat enggau semua perengka ti dikena ngubat sida. Tuhan ulih pengasih nuan, Dinga dinga ke sembiang sembiang kami. kami. Dinga ke kami lebuh kami ngingat ke sida ti udah mati ti arap ke Kristus. Kitai ngingat ke bala kaban belayan kitai mega ke udah ninggal dulu ari kitai. Tang kitai pechaya semaya nuan Tuhan ke ba Bup Kudus madah ba satu Tesalonika empat, 14, Laban kitai arapka Kristus udah mati lalu udah angkat idup baru, nya alai ulih Jesus, Allah Taala deka mai enggau iya orang ke udah mati. Tuhan bega kelantang ke bala kaban belayan kami ke agi Tuhan ngulit Tuhan dalam ati sida iya ke peninggal bala kaban belayan sida iya Tuhan ari dunya tu. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke Dia sembiang sembiang kami. kami. Nya alai anda lati begulai enggau Saint Faith, patron kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Apai ti kasih, sambut Sambut sembiang sembiang kami, kami, tegal Tegal Anak Anak nuan nuan Jesus Kristus Kristus. ti penebus kami. Amen. Amen. Aram kitai sama sereta macha sampi ngadap. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan Tuhan Petara ti penembus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega, awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami, sama enggau bala eklisia Kristus, tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Aram kitai sama bediri untuk ministri sakramen kitai. Menyadi kitai tu tubuh Kristus oleh Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansang jalai pengidup kitai semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Kristus, demi Kristus, demi Kristus. Puji ke Nuan, Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban manah Nuan ke bisi roti tu ti deka dienjuk, tit ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Puji ke Nuan, Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan ke bisi ai anggur tu ti deka dienjuk ti datai ari buah pun anggur, lalu udah digagi lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ke diirup kami. Tuhan bisi ditu. Angkatka ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang ngena endang patut kitai enggau ati ti andal sebarang maya di sebarang endur meri terima kasih enggau puji soh Nuan Apai ti Kudus, Raja menua serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti endang meruan, oleh Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih laban lebuh Iya ti nyadi mensia hari pengelepas kami penu datai mega, lalu ulih Iya Nuan deka ngaga semua utai nyadi baru. Lebuh Iya datai dalam kuasa enggau pemenang nyadi Hakim ti bechara semua dunya. Nya alai sereta enggau melikat enggau enggau pengulu melikat enggau semua bala serega kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia. Lalu berari muji Nuan ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh oleh mulia Nuan. Hosanna dalam endor ti padu tinggi. Beberekat ke Iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosanna dalam pemadu tinggi. Kitai tau dudok. Dingaka kami, Apai ti di serega, oleh Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan kami, lalu oleh Iya sambut piring kami tu, asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati diregang, Iya ngambi Roti. Udah iya meri puji, iya mechahka roti nya lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut, pakai, tu tubuh aku, ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk. Lalu udah iya meri puji, iya nyuaka sida, ku iya, Ngirup tu kita semua laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu, genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai, Apai kami ti di serega, kena ngingatka Kristus ti mati sekali di kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati, ke pemulai Iya ke serega sereta nganti penatai Perintah Iya. Kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu, pengingat Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Sambut oleh Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan. Awakka kami tau mansang sebaka enggau enggau Iya, lalu digaga nyadi siti oleh Roh Kudus Nuan, lalu nyadika aba ti idup, awakka pulai ke mulia Nuan. Oleh Yesus Kristus Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya sereta dalam Iya, lalu saum lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi soh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari semua utai di dunya enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai Kristus udah ngajar kitai nya alai kitai sama sereta nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya mega di dunya. Beri ka kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas ka kami ari penyai. Laban Nuan ti pemerintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechahka roti tu aku sibagi dalam tubuh Kristus. Anak Domba Allah Taala, Nuan muai dosa mensia, kasih kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Menyadi ke dalam Kristus, datai kitu enggau pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Jadi jadi diatu mega aku ka ngundang bala kita ti enggau kami besembiang nengah online sama sereta nyebut sampi ka dibai aku ke pagi tu. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, Aku minta nuan tama ke dalam ati aku, O Penebus, Pangan enggau Menyadi aku, ti besai pengasih. Awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka nuan enggau lebih dalam agi lalu nitihka nuan enggau semak agi. Amen. semak nuan. Dalam ibu nuan. Kunjera ke semua iya. Ngasai ke teku nuan. Nuan dikingin ku. Nadai urang bukai. Sapa ulih nganti nuan. Manah baka nuan Tuhan. Tulung aku Tuhan. Pulai ngagai nuan. Semina nuan aja. Endur aku bepanggai. Terina nuan aja. Dalam ati aku. Baik ku semak nuan. Dalam ibu nuan. Ku nyerah ke semua iya. Ke ngasai ke teku nuan. Nuan dikingin ku. Nadai urang bukai. Sapa ulih nganti nuan. Manah baka nuan Tuhan. Tulung aku Tuhan. Pulai ngagai nuan. Semina nuan aja. Endur aku bepanggai. Semina nuan aja. Dalam ati aku. Aram kita, aram kita sereta enggau aku macha sampi kena kitai ngejok ke pemeri ke pagi tu. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunia enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjok ke nuan. Sampi udah nyambut ba pew buletin tauka ba skrin kitai. O Tuhan, kami meri terima kasih ngagai Nuan ke pemeri tu ti datai ari serega. Asuh api Roh Nuan ti bisi ba kami mau berari awakka lebuh Kristus datai baru, kami tau manchar baka penampak ba mua Iya, ti idup lalu megai perintah ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Sampi puji. Kitai sama sereta mega macha. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ka Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Oleh Iya kami ngenjokka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu bekereja pulaika puji ngemulia Nuan. Amen. Awakka Allah Taala empu, Tuhan pemaik, ngaga kita menyana sereta kudus, ngintu kita ngambi ka likun lalu nadai bepenyalah dalam roh, semengat enggau tubuh ke penatai Tuhan kitai Jesus Kristus, lalu berekat Tuhan ti pemadu tinggi, Apai, Anak enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita sehari tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi aku dalam Kristus, pulai meh kita enggau selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus, Amen. Ok, sebedau kitai mupuk, kitai bediri kitai deka mai sigi lagu. Bungai-bungai ba kebun Manah amai dipeda Kesulai rindu terbang kin kia Burung-burung gaga Ricu rindu belagu Gelambang ke pemesai pengawa Tuhan Bungai-bungai ba kebun Manah amai dipeda Kesulai rindu terbai kin kia Burung-burung gaga Ricu rindu belagu Gelambang ke pemesai pengawa Tuhan Dinga meh oh Tuhan Atiku balat rindu Pemaik pengelantang dalam pengidup aku Iring aku Tuhan nitih peneka Nuan Bawa ke ati aku selalu gaga Gaga meh aku Tuhan baka burung belagu Sebaka kesulai ti terebai Lepaskan ku Tuhan ari pengingin dunya tu Awak ke ati rindu muji Nuan Bungai-bungai ba kebun Panah amai dipeda Kesulai rindu terbai kin kia Burung-burung gaga Ricu rindu belagu Gelambang ke pemesai pengawa Tuhan Gelambang ke pemesai pengawa Tuhan Gelambang ke pemesai pengawa Haleluya Tuhan, kami meri perisai terima kasih apai ke jaku ajar nuan, ke lagu puji, lagu sembah kami apai. Semua nya kami njuk ngagai nuan apai. Tuhan, kami seruran nyerahka ruang bilik kami, nyerahka semua utai ke pemisi kami apai ngagai jari nuan. Laban kami nemu Tuhan semua nya datai ari nuan apai. Pagi tu Tuhan, lak ke nuan ngintu kami, ngibun kami, nyaga ngemata kami apai, ari utai ti tau ngachau, tau nganu kami apai. Tuhan, lalu bai kami semak enggau nuan apai, dalam ibun, dalam intu nuan apai. Tuhan, sekali agi Tuhan berekatka semua kami apai. Thank you Jesus. Berkat ke pemulai kami apai ari rumah sembiang untuk Tuhan. Baik kami ngagai tempat tuju kami apai enggau selamat. Berkat ke utai ti dikena kami apai. Baik kami ngena kereta, motosikal, atau ke nama pengangkut kena kami pulai Tuhan. Nuan berkat ke pejalai kami. Tuhan, terima kasih ke semua utai tu apai. Kami nyerah ke minggu baru, awakka kami ulih datai baru mega Tuhan ngagai Nuan. Terima kasih Apai. Kami minta semua sampi tu Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Tempik jari ngagai Tuhan. Haleluya.